Junta, building better Africa. Ndikwandire ku program ya lero ya Gwede tabwera ndi nkhani zosiyana muja timachitira muja tikambepo tifotokoze zikuyenda motani zija zina zimakhala mwazimva koma mwina mwamva ena kufotokoza mongomera iwo kapena ayi kungoyikhotesa basi nkhani popandanso chifukwa chilichonse ndi ife timabwera pano ndi chilungamo kuti mumve kuti nkhanizo zikuyenda motani nzika ya dziko lino imayeneka kumadziwa kuti kodi mdziko lake mukuchitika zotani. Ine ndi Selina Dumbula timakunyadirani kuti makhala pamenepo kuyitsatira program ineyi ya Gwedegwede komanso ma program ena osiyana pano pa Mibawa Television. Ndawandire Bambo Steve Kono Banda amene amatizikutira nkhani mwa nthawi zonse kuti leronso atizikutire nkhani zimene tabwera nazo. Ndikwandire Bambanda. Tathokoza. Zikomo basi. Pali nkhani yokhuza sugar. Okay, yeah. Nkhani yokhuza sugar mwina akubomaku mutachitapo kanthu. Okay. Sugar kupangidwa ndi kampani ya Irovo. Sugar sanakwere mtengo koma anthu akuvutika kuti apeze sugar. Masitolo akuluakulu omwe timapeza sugar mochipa. Sugar sizoti kaya kusowa kaya kubisidwa anthu akukhala pa line. Anthu akupatsidwa mulingo mugule muwiri. Ndekuli mashopo ena amachita kunena kuti ngati sugula katundu wa 20,000 usagule sugar. Yeah? Ngati sugula katundu wa 20,000 usagule sugar. Sumoka gula sugar. Gule sugar gule ka izinthu zopitirira 20,000. Yeah, ne sugar yakhale momwemo mkatimo. Zimene zizi mutaziona 40 anthu akuvutika. Sugar amathandiza anthu ambiri. Tsula lilose munthu amayamba ndi sugar. Inde kwa basi. Kuliso amayi osiyana-siyana, anyamata osiyana-siyana, ma business awo ang'ono amapanga kumalayi kuno amafunika sugar. Ndeno akukhala pa line akuzunzika kusaka sugar. Sizoti vuto lili pati. Pomwe pakupangika kuti anthu ena akazisowesa sugar. Ndi chinthu chokuti anthu angochipanga. Dala. Angokonza. Endi akuntenga ndekulena m'mashopu akumagulitsa kwa mavenda. Sugar uja akumagulitsa m'madera mwathumu momwe anthu sangathe kukwanitsa kupita m'mashopu akuluakulu ntawuni. Akupanga 5,000 m'madera m'mizimu. 5,500 zomwe anthu sangakwanitse. So zikatero anthu amaona ngati boma sili kuaganizira. Then ndofunika kuti muchite machawi mutakaona kuti vuto la sugar lili pati. Ndi chifukwa chani sugayo mtengo wake sunakwere, amayo sugar sanakwere. Sugar kupangika. Akububisani ndani. Akafika ku mashopu ndi chifukwa chani anyamata ku mashopu akugulitsa madala mwa mavenda kuti adzika kweza mtengo kumudzi. Akufuna kuntukwanitsa ndani. Cholinga chawo ndi chani? Iwo akuwatuma ndani. Akuwatuma kumene. Maona? Anthu akuvutika so akamavutika nkhani ya sugar sizitani. Sizikhala bwino ndeti pempheku nduna umene wa trade ka CFTC nkhani ya sugar in town imu anthu kuti apeze sugar akuvutika. Sugar sanakwere mtengo koma kumidzi kwathu kumadera kwathu mu location maokala kwathu ku Ndilande ku Machinjiri wafika mpaka na 5,500 pamene sugar ndi 3,000. Zinthu zosakhala bwino. Mapeza kuti mu shop mulibe sugar. Koma panja mashopu ali mbwe sugar agulitsa 6,000. Amutenga kuti ndanyamata mu shop mu. Akucholinga chawo ndi chani? Boma litukwanidwe. Boma litani. So ndofunika kuti inu ya boma muone kuti zimenezi zimakutukwanitsani muchite machawi. Nkhani zake ndi zimene zimamba chonchi. Yes, anthu athandizidwe sugar amafunika pa moyo wa wina aliyense. Nde alesa makhala kuchiganiza ndi chani? Ndi sugar. Kodi ndekuti meya m'Malawi muno ndi Jomweka Osman. Meya m'Malawi. Zawana kwambiri nkhanizi. Imeya sugar yathu. Chabwino. Kodi meya m'Malawi muno ndi Jomweka. Mameya ena wakutani. Mwina zana zindane bwino mapepa. Mameya ena ana mizinda ina. Mwina zana zindane bwino maofesi muzochitika. Zanu mwezi sunati. Miezi iwiri sunati. Kwa mkhoza kuona kuti wakasuntha mavenda malosayenelera mopanda futi mopanda tegas. Kupita kwakamba nawo. Kwa itana anthu tikambe chakuti. Tifuna tipange chiro kuti. Apa amwenye mupange chakuti. Mutani. Kwina ku mameya mukutani. Mwina kupanga za underground. Ikuti. Kodi ntchito ndoti mameya basi kapita ku program ya mai ya ujeni ya zokonda amai. Ndi umeya umene banji tisintha malamulo meya mizinda yonse akhale Jomosman. Ndi meya yekhayo amene akuoneka ndi meya yekhayo amene akugwira ntchito ya umeya. Basi kapena mwina inawo. Basi pake kwati. Ntchito ndi pa ground. Zizooneka. Osati zomangolemba. Ntchito ya umeya si mu office kungokatsegulira ana itana amapereka graduation ana ujeni. Ana Nazare akupita mstandard 1 aitana abasengata meya gesofona. Ntchito ya meya si imeneyo. Ntchito ya meya ndiyo nesesa kuti mizinda
mulongosoke ukhondo chitetezo pachitika chani misewu pachitika zotani nkhani yochita malonda yochitika motani nkhani yakabhaza yochitika zotani nkhani ya nyumba zabwino simukatengere chitsanzo cha ajomowa fake ndofusa kuti kodi kwina kuso kulima meya mukupanga chani mwina sanayambe chomwe akuchita iwo ndikungopita kumiyambo yoyitanidwa koma tiye ndipitali pa ground ipo sanayambe ntchito sanayambe zawayamba bwanji I think Osmaniwa angotenga mizinda yonse akhale meya iwo chifukwa akuoneka kuti ndamene angakwanisi tikamatsenga udindo timaudzowa cholinga chake koma tukatani ndiza chani tikamanena kuti tifuna udindo wakuti cholinga chake kumakakhala kungokwera wani chanichani wani ya mzinda umenewo kapena kuti tifuna nditumikira anthu chomwe akufuna takhala ndi basi mameya enano amizinda enano mutalingalira kuti kodi ndichali cholinga chitika mwansanga titamage bwanji tipange motani titani tayamikire ya Osman akugwira ntchito ndipo apitirize nanu muchite manyazi zikapitirira tipempha kuti ajomo Osman akhale meya ya mizinda yonse fundamena akuoneka kuti ntchito akukwanitsa ngati meya pakali pa inu kukasuntha mavenda popanda mfuti simasewera popanda kuthamangisana ngomva napo basi popanda tiye gasi popanda kugendana zazivako ende kuchitika ntchito zambiri zofunika kuti ife pano timakamba chilungamo mameya enanu mukutani mongovala zimacheni basi kumwamba kuti akupanga graduate adata kuchoka ku Nazari akuyamba standard 1 basi meya ayi yafisani kalizo zanga zathapo makuloro kwambiri koma ndi chilungamo amagwisa ntchito misonkho chabwino yamusitema anthu afuna chitetezo anthu akudanda akabvaza si brother yokai ndi lilongwe ikuvuta ndi madero siyana nkhani ya chitetezo nkhani ya namaskini nkhani ya umve nkhani ya kuchita malonda posayenera ndi zida wino luosi adzuke ntchito zonse akafuna umadzigwira usanadzigwira masikileti tiziziona pa ground chabwino tiyambepo kuli Facebook page ina yake Banda imene malemba zosakhala bwino imene ili mudzina la Jessica Bwira Jessica Bwira eniwa anayitanidwa ku polisi pa nkhani yokhuza page imene zinathako bwanji lolemba polisi adayitana Jessica Bwira omwe ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party kuti akafuse pali page ina yomwe amaiti Jessica Bwira pa Facebook upa yomwe imalemba zinthu zosakhala bwino kumadaba kuti imene feti maziwira akabwira sangafike pamenepa olo akabwira malankhula komano zinazi zomwe zikulembedwa papasi sizawo akulemba ndi ndani nje mwina ndiwo anthu amankhala okayikira kuti mwina ndi munthu wina ndeno adayitana ndi kumeneko iwo ananena kuti za page imeneyi iwo sakuidziwa ndipo nkhani imeneyi pakadali pano ili ku khoti komwe anasumira munthu ameneyo amene amayendetsa page imeneyi ndipo mnyamata amene ati ndi wakumachinga ndi wakumachinga ndithu ndi amene amayendetsa akwatukwanitsa mayiwa omwe amakhanga akwanyozetsa so chimachitika ku Malawi kuno ndi chakuti kumakhala anthu ena sindimadziwa kuti kaya chimakhani chani amapanga create page Selina Dombula azilembapo zawo anthu otchuka anthu andale anthu ampira anthu oyimba adafuna ma views kande zimajetsa ndikumakalemba zinzono ndi munthu wake so mina sangalembe azijeso ziyaniso kodi ma views yo umatafunira sima kunoku anthu omwe amayipitsa mbiri anthu ena nde kufa chokuti ku Malawi kunoko kaganizidwe ndikosiyana anthu ena amakhulupirira kuti page ndi awakuti kuti muyangane ma comments amakhala kumene kusiyana page si awakuti independence imachitika zokuti inu mumatha kuzuwa kuti munthu wina wapanga page yanu nde pena so zimatha zoti inu simukudziwa koma mukudabwa anthu akunena kuti ndinopempha kuli anthu amapanga create page kutenga zithunzi za munthu wina kuyika pamenepo ndikumapempha ndalama munthu uyo zisakumukhuza zimachitika nde kuli anthu ena omwe ali busy kumatenga kumalanda mapeji anzawo akakhala kunyumba kuja basi kumapanga pasosazwika bwino I think izizi tikuenda ngati amalawi tikheni munthu tikupanga titi anyamata kwambiri tosapitira saka 35 uku kumagunda mma 20 chakutimo nanga simwina tikudziwa kwambiri technology koma ndi mlandu chofuna ndikuwauza kupanga page ya munthu wina mu dzina la munthu wina ndikumalemba zinthu zina zomibitsira mbiri ndiziwe munenazo ena amakhulupirira kwambiri ndiponso kunyoza munthu wina pa social media otakhala iwe page yo ndiyako
ni mulandu ndifaka polisi wanapita kuti akafunse iwowo komana nazindikira kunena kuti nkhani idi pali umboni peji siyawo amaiko usadamba kanapo kuti peji yakuti yakuti mwina siyanga akabwira wadaka napo kuti peji yakuti yakuti siyanga pali so mapeji ena anthu anatsegula mapeji ena mwina aujena first lady aketu ni muthalika okuti siyawo chimakhala chili chani kupezera nasegula peji ya wina wake yoti siyake zokalemba zake zonso siyake sibwino sibwino ndoche pamene amakhulupirira kuti siwo ndotero tsikulina kumadza kumana ndi chani lamulo chabwino Colin Zamba agona nchirokosi atasala anthu 18 Christmas isanafike phekesera zomatero phekesera cha abete koma Colin Zamba omwe anali mlembi wankulu mboma mu office ya president and cabinet amenewa mapita kunja dzulo kumene kundi ku Geneva ku Switzerland kumwe amafuna akakhale pa zochitika kuti mwana wawo wamaliza gawo limodzi la maphunziro wamaliza gawo la maphunziro pa sukulu ya ukachenjede ina kumeneko ndeno adagwira pa Kamuzu International Airport ndikuwapisa ku polisi koma makafunsa mafunso ena ndi ena ndipo agona ku Kanengo police station ndipo mulandu omwe akuwaganizira ndokuti kusagwiritsa ntchito bwino office yawo ni mulandu omwe akutani akuwaganizira ndetiona kuti mulanduwo uyende motani I hope ndikuti bomalo lakonzeka kuti zonse zoyenerera pa mulanduzo alinazo then mene zilili pa kadali pano pa kadali pano ndithu tirekezekayo pomwepo nanga sili m'manja mwa khoti ndithu tikapumule pang'ono tikabwera tipitize nkhani zimene tichitira program ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Club Junta, building better Africa. Chigawo chachiwiri cha program ya gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero tikuyamika kuti mukadali pomwepo kuitsatira program ine tikuyandira chigawo chachiwiri pambanda bwana wakale wa Sports Council amuyimisa ntchito zakhala bwanjenso bwana amenewa mwa Sports Council paja pakotha masiku 10 jatumizire kukakhala aphunzitsi kumpemba chabwino sukulu ya boma ndeno wabwera kalata yowayimisa ntchito ya uphunzitsiyo kumeneko anatumizako chabwino ponena kuti akuti iwowa adapita ku Kameruni paja kalata yowayimisa ntchito idabwera mu office mwawo atapita ku Kameruni pochomeko adakayipeza kuti yowauza lakhala aphunzitsi pomanga kapeza kuti tsopano mukakhala aphunzitsi kumpemba atachoka ku Kameruni ku Kameruni kwakuti kunali msonkhano wa African Union Sports Council nde cholinga nene kuti chifukwa choma kuti ayimitsira ndichokuti akuti sanatsate ndondomeko zomwe boma lidakhazikitsa boma naika ma austerity measures tinanenaso pano kunena kuti maulendo ayimitsa kunja komanso mukafuna ulendo wakunja ukuyenera kupempha chilolezo ku office ya chief secretary chief secretary waone ulendo ndofunika motani komanso kuti mukupita ndi anthu angati pofuna kusamala chuma cha boma zimene boma la DPP lidalowa kuliso nkhani ya ma promotions mu series measure mmene nkhani ya kulembana ntchito nkhani ya kugula magalimoto mulizosiyana ndi fundo imodzi ndi imene yonena kuti akuluakulu ama statutory corporation awa mabungwe omwe ndi aboma akhala kuti akufuna kupita ulendo wakunja akuyenera kufusa nde kumeneko a chief secretary apereke chilolezo ndakuti ulendo umenewu unachitika osafusa chief secretary osatenga chilolezo ku office imene ya chief secretary office of president and cabinet then chifukwa chomwe ayimitsira kaye sukuli ngolakwa koma ayimitsa kuti afufuze kena kono adzabwera ndi ayimitsa kuno ayimitsa ayimitsa kujeni nkhani za uku chifukwa chokuti nangasi ayimitsa kuphunzitsi kada atapeka kala assignment ya masamu kuti sadachonge koma ayimitsa kaye kumene kuti anawo sachongedwa masamu ayimitsa kaye kumeneku chifukwa chokuti pajoka machoka uku ukumatenga zako zonse ma benefits akonse kaya siwera makugulira udzipita nazo kaya nyumba makhala ya ulere ana amalipidwa ku school zimene zija kumachoka nawo zimene zija ukumazitenga kupita nazo kwinako akupita nazo kwinako
zikokhala kuti zathani mphamvu uno Okay. kusayinira tipite mwa aujena director general akatisayinire adg sanabwere atani wathandu ulemerero umenewo ukuno kakhala kuti ukulimbana ndi ana asukulu ndo kumuzi wa mwana wa sukulu ndeno ayimitsa padipo pamenepo komano tizamva kuti kodi pamakhala ujeni process yake ndekuti mina khala kumva mbali yawo kenako adzapereke chigamulo chawo kuti solakwa kapena ndolakwa ndoti pali zifukwa zomwe anachitira so ndi munthu wankulu sokuti angonyamuka yekha mina nayenso andi backing yake yazomwe zinatani zinachitika Chabwino. So for process ya ulendo simakhala kuti ndilero ndi mawa ma process ya ulendo akunja amakhala kuti munayamba 2 months ago munayamba a month ago ndimina zikhoza kuti process iyo anavomereza ndi boma lakale lija kuti munalibe masitiri measures amene kumapaza chitika kuma timva eti Chabwino. akuti kakhala atati atsatire bwino boma likunena kuti ndondomeko zomwe anayika za masitiri measures zosamala chuma cha boma mmene wafotokozera moja ma controlling officers omwe amagwira ntchito akuluakulu a boma akuti tikhoza kuseva ndalama kwana 44 billion malawi kwacha. Yes. Kungotsatira bwino kungotsatira bwino zomwe anena zija osagula magalimoto ma workshop osapangira kunyanja alisazipangira mu district bwake bomwe ukakambiana za mazoko kuloka kunsanja ukakambiana kumangoji zama promotion izi zolembana ntchito machisawawa zopita kunjazi ati tikhoza miezi ya salai 44 billion yoni tikhoza kuseva ni ndalama zoti zikhoza kuthandiza pena pake nkhani yabwino kwambiri zizitero nanga sichuma chimachoka kwa anthu ovutika iyi misonkho iyi ndi mukabweranso ndi nkhani yoti mufuna kuseva chuma chimene chijoti chithandizire pa zinthu zina ndi ntchito yabwino kwambiri tiziyamikira izi zimasowa kaleja 44 billion imene idakapita ku State House kutitenga mmalole ndokati pasala 50 pini anakaiseva atransport so transport mampasa mtu wantenga mtu palole asongerane fuel kai kwani tuti kudikira 67 billion report na State House kuti zinaenda banji maso billion yazovala kuti mesa 50 anayankakale chiro yake mtengo wa soko situkuziwa enditizaona ndikabwera audit report kuti mtengo wa soko somaguli ndi omwe uti mauzo ife mashopo dollar town zingafanane soko sindi soko sibola ngasina boke of course pali masoko sena anthu amavulira musapato kuvalira musapato kuvato kodi ya malole imakupwetekani okay chimandipweteka ndichakuti dziko muno muli umphawi ndipo khoma msonkho simaona kuti uyu ndi wakumuzi uyu so timakharu nyemerana pang'ono simaona kuti uyu ni katolika uyu ni Islam simaona kuti uyu ndi wa UDF uyu ndi wa DPP simaona kuti uyu ndi wa UTM tonse timakharu sonka pang'ono de anthu omwe tikwapatsaja kuti aziyendetsa zinthu zija akachita zawonso molamo kuti ayendetse zinthu zo ndi kugwisa ntchito chumacho mene tikufunira adzipanga zokuti iwowo achite bwino mukafusa machita chipongwe alemere zipezo nesigwira chifake pali list ya 19 Christmas isanafike yokuti muzika ifeyo tikunjoya kunjaku tikudya mpunga wa kabichi ni nkhuku ngati zitajeso mpunga wa kabichi ni nkhukuwo kapena wanyama inuyo muli kusero kufajo kuti mudaononga misonkho ya Malawi kuba mbava zikhalati pa Christmas pa New Year ife tikuimba pa New Year pajatokuwa iwo ali pasipachi atagwira mabaibulo ndeni pa cement nde pa mazizira muzenda nza mphepo ndikubwerezaso cha mphepo kuti zizo mazimba kuti kodi zobisa inu simmaona zobisa inu simmaona ali pamene samaona ali simmaona koza blanket nakase muli magalimo blanket pakufunika chisukumba muzisazikira tunakamba kale kuti akazanga ndikupita kumasuza kati akabwerera kunyumba mene ndafika namba ya lawyer ndi akafika kunyumba hata mwana pachiziliro yanta akuluakulu ena boma lakale akakhalacho kasazika kuti sinzo kati tabwere kuti kagona kusero akabwerera pa nyumba malemba chiziliro ndafika kumabe magona matatu koma sizimenika kumatere Steve anthu ati makhati akhulupirira kuti atisamalire chuma cha dziko kwambiri watengere chitsanzo chomwe timanena ndicho kuti ndalama zichoka kwa anthu amene akuvutika akukwera malole anthu chifukwa choti ndalama zawo ndi zochepa chifukwa zoti zopita ku misonkho kuti zikatigulire mankhwala pena pake zikatimangire sewu pena pake nde wina wache malomo kamanga sewu akapanga zake kuti iyeyo azikasangalala ndi banja lache azikamanga manyumba abwino pamene anthu okhoma misonkho akukhalabe
nyumba zodontha mvula ikamagwa sunthira akatundu uko ayi tisamatero nde amene anadya chuma chonde DPP inu simusewera Christmas iyi sizifukwa za ndale ndi zifukwa za dziko adyere musero kwa abadya nawo ndalamazo mpunga akadyere muzi Christmas panja kusero chabwino iyi sikutha ya CDF kuli kukokera nabe chithumba chimene chibambanda ndiye Legal Affairs Committee ya ku Parliament ikunena kuti aphungu azingoyang'anira CDF koma osati kutengapo mbali. Nkhani inabwera wiki yatha lachinayi nkhani yonena kuti tikhoze malamulo a CDF koma mondo kaimvetsera kumakhala ngati aphungu ena nali ndi chiwembu chonena kuti akufuna apangira lamulo lija liyende mwasangasanga kuti zikhale ngati chikwakomera iwowo chomwe chikwapweteka chifukwa kale aphungu zomwe amapanga amakhala kuti iwo ndi amene atenga nawo mbali pa chitukuko kuvomereza ma project komanso kuonesesa kuti kodi kupanga kupereka ndalama yes kupanga nkhani ya procurement kuonesesa ma projects amatenga nawo mbali nkhani yosankha ma ADC majani makhala zinthu zijadi zawo so nkhani ya procurement ndonso kodi contractor ndi kuti wagolezera chani zomwe kumbali zimachitika iwo acha makhala ali kuseriko koma manamizira ngati siku akhuza kumakuzoti akadyera ndalama kuseriko ndeno ena maika kamira nde kuti ayi nkhani tikambirane momwe muno cholinga kuti chite changu chifukwa anthu ambiri afuna kuivomereza kuti akomera aphungu aliyese ambiri 80% akufuna kuti adziyang'anira CDF mbali ya chitukuko iwo chidziakhuza azinenera apo achitike chitukuko chakuti apo pachitike chitukuko akumana mizira kuti ayi iya chitukuko chitakhala ndichosalimba nde kuti ine dzina langa zakhale kuipa lipa bwanji nde speaker wa nyumba yamalamulo ananena kuti nkhani analamula mwanzeru ipite ku komiti yona za malamulo ku Parliament akayiunike ndipo akabwere ni fundo zokuti tikamadzabwera tidzayikambirani kutero ku imene ikhala ikukambidwa tsopano komano amene wawa anena kuti nkhani tsopano chomwe iwowo atakambirana ndi onse okhuzidwa pa nkhani ya CDF ma MP wa azingoyang'anira kungoyang'anira panga supervise nkhani ya zitukuko pakuchitika zotani chinthu icho ndi cholimba ma procurement ayenda bwinobwino osati yothakana patsogolo mu komiti yosankha munthu contractor azingoyang'anira ngati pakulakwika ndikupanga chani ndikupanga report samatenga nawo gawo nkhani ya procurement ina kasaka ndi mphamvu kumene kuku samatenga nawo gawo yopereka ndalama kwa anthu kuti ya inu contractor inu mpatse ndalama mwakuti mumpanga ayi ndiyo mwene ikubwera titiyo ndi imene yoyo so mphamvu zikhabe kuma district council ndi ma DC ndi ma DC pa nkhani imene iyi chabwino kumasalowererako kumeneko zosankhana nkhani imene ndiye yamba kuvuta nkhani imeneyi yamba kuvuta pali aphungu ena akumauza mafumu kumanena kuti anduna akuti musankhe wakuti ngati chair wa ADC zimenezo ndizaboza akuluakulu asanamizire anduna local government kuti akumanena kuti wakuti musankhe tamva malipoti okuti kuli aphungu ena amene mukufuna kunena kuti foti chinthu chisichi kukhuzani koma mfuna muike makomiti amene mudzigwizana kumbali mwamuza kuti upereke contract kwa wakuti mukumauza mafumu kunena kuti anduna local government anena kuti mumwike wakuti zimenezo ndizabodza anduna local government sangapange zimenezo ndipo sangachite amuziwa banji munthu wakuti amuziwa banji amuziwa banji munthu wakukhukuteni kubangwe ndipo interest yawo ikhala ndi iyeyo abali ma MP ena mukulakwitsa lachiwiri ndikubwera ndikutchula mayina ama MP amene mumayimbira mafumu mafoni kumanena kuti kumana mizira ndiyambira kuneno ndikuyambira kuneno kosiyese ina yomwe mmanama kuti anduna anena kuti musankhe wakuti akana ma MP ndikatero tipitaso mudowamu muliso ma MP ena nde mukatero tipitaso munzimbamu kuliso ma MP ena mukupanga zimenezi nde tikatero tipitaso kumangochi mayina anu tili nawo ama MP amene mukunamizira kuti anduna atiuza kuti musankhe wakuti anduna angazoe munthu ena lesi abali bilizim ndibodza ama MP amenewo akufuna kuti wika mwatu wawo iyayi tichulana pano ndiye rapasa ndawo yaitana yakuzosinda tichulana pali ndawo ya lachiwiri tikhati kunena pafupi kuti nakasi mukunamizira ena akukhwizingeni tikudikira kuti mawa mumalize nyumba ya malamulo
malize nyumba ya malamulo itinene Tuesday Tuesday muzatchere pano mani nyina ama MP amene akunamizira zolengeza zili motere dawa maina aphungu amene akunamizira anduna kuti akupereka maina kuti maina awo nawa tiyambira kutiko kuneno zaka kupeze tuli limodzi ndi awa alipo 19 muli limodzi komano ndizolakwike kumaipitsirana mbiri ngati mukufuna ingowauzana afumu kunena kuti afumu ine mafuna kuti ADC VDC Area Development Committee vechito indikomere munamtenga uyakhalepo koma osamwimbira mfumu mamuzoti anduna kuti anduza kuti muikepo wakuti zimene ndikuipitsirana mbiri that's very bad komanso makhala ndoyenerera bambo banda yes chabwino 5 billion tu aphunga ivira fumu imene mwine 5 tilola kuti inosi tilola kuti mutengena umbali zilokosoke bwino apapa zinthu ali ndizochita zimene kubali abijibwa zipanga zimenezo nde ujene aphungu tipangaso chisankho cha aphungu tipangaso muchite masewera ndi akakhala tupa ukhasa apite kumeneko azali makaima ukhasala mkola kati ukhasala makape muzima kubala betiko muzipanga malamulo kumeneko makhasa asa kudandaula onena kuti ayi mwakwezereka ndalama kawo ndikochepa komanso nkhani ya ngongole ndiyochepa ate ka ngongole koma malandira sikangona kugula galimoto akulimbira na CDF wa kodeka MP mama khasa lako pya ndipo chidani cha MP ndikasa aluyata koma kukubwera kusale sazifuna bokhaza saonere nakuza imira khasa kakera kuchoka MP komatu sudi mmeno khasa ndo ulemera ndi 5 billion vuto aye ndimene ndimene ukhala kuti ndotomeko zomwe zitakire papa sokuti khasa yo ndamene azikale pa khasa zakale ndi mtima umene kunena kuti afuna kudya ayi zili majama DC ndi Area Development Committee VDC abire ntchito tili pano kone 5 billion ya chipandi cha DPP yomwe yayika m'makonstituency yomwe ndalama zake zambiri ndi misonkho ya Malawi igwire ntchito moyenerera palibe phungu ndi khasa atadye makobira amene iwo ankazora ni machesi koma suta ndi ndamazatuzo lachiwiri tikuyambira kuneno kutchula aphungu amene akumanamizira anduna kuti wakuti wandituma chakuti nchabwera timalize chocho nchabwera tikumanesera chiwiri chawiro kumaliza lero program ya lero ya gwedegweda wanu babo Steve kona banda kuzukuta nkhani zimene tinabwera nazo ife pano timakamba nkhani zimene zikuchitikira kudzudzula zimene zikulakwika kuyamikira zimene zikuyenda bwino kudziwitsana nkhani zimene tikuyenera kumazidziwa ngati nzika ya dziko la Malawi pamakina tinayi ndi Sumeya Chitera pa FCC Dadamanda pa kamera tinayi ndi Maxwell Frank ine ndi Selina Dumbula timayamika kuti mmaitsatira program ine ya gwedegwede komanso ma program ena osiyana pitizani kuonera ma program athu koma pano pa Mibata Television. Club Junta, building better